verega ääresuunamist sõbrad, oleme jõudnud Eesti lahtisele meistrivõistlustele pro-kategooriasse kuni 90 kilogrammi. Kaks suurt favoriti Andrii Luiskevis ja Ergo Kukke võistlevad siin. Ja hetkel on siis lauda ka Andrii Luiskevis ja paremal pool Toomas Koppel, kes ka teistes kategooriates võistles. Vaatame, kuidas siis pro-kategooria mehed siin esinevad. Kindlasti Andrii Luiskevis on üks kiiremaid surujaid, et Toomasel saab kindlasti raske olema. Ja go! Okei, kes silma vilgutas ei näinud, viskame kordise peale kohe. Jah, pinn oli. Andrii Luiskevis on küll vist kiirkaara Helve Putru hommikul sõinud nii kiire. Heima pani siin peaaegu, et sama kiirusega Janek Kaaretil käe maha. Ja nii. Ja nüüd siis väga-väga põnev matš. Ergo Kukke vasakul pool, paremal pool Andrii Luiskevis. Ergo Kukke on paar aastat alla jäänud Andriile, kuid areneb Ergo. Potentsiaal on palju ja püüdis kinni, hoiab. Üks rünnak, teine rünnak, kolmas rünnak hoidis ära, neljanda rünnak hoidis ära. Mõlemad mehed ei anna alla viienda rünnaku. Okei, isegi kuuenda rünnak hoidis. Okei, nüüd läheb juba vastupidavuse peale mäng, et vaatame, kas siis kumb siis selle võidab. Ja küünanuki viga Ergole kahjuks või õnneks siis, et ja vaatame korduses, kus see küünanuki viga tuli, et kas siis libises küünanuk. Jah, libises korra padja pealt maha ja siit tuli viga. Nii, kas suudavad mõned mehed uuesti ennast kokku võtta? Üks viga on Ergo kirjas ja see kordi Andrii tõmbas käe maha. Ergo ei jõudnud kinni püüda, jah. Ja nii, Janek Kaaret ja Toomas Koppel siis üritavad ta siin kaarti segada. Janek võttis Toomase vastu võidu ära siit. Nii, ja nüüd vasaku käega Andrii Luiskevis ja Heimo Kiis. Ja siin ei olnud, jah. Läks ilusti käsi maha ja Andrii läks finaali. Nii, Ergo peab ka nüüd midagi välja mõtlema, et ja Janekul tõmbas käe maha ilusti huugiga seekord. Või siis pool triitsaga. Ja liigub samamoodi finaalpool. Ta peab võitma nüüd Heimot, et jõuda finaali. Ja sai võidu kätte, jah, et Heimo võibolla magas sardi maha. Kuid ja nüüd ongi finaal uuesti Ergol. Teine võimalus Andriile kinni püüda. Nüüd ta peab muidugi kaks korda teda võitma, et vasaku käega võitjaks saada, jäi püüdnud kinni ja käsi läks maha. Ja Andrii võttis vasaku käega siis maksimumpunktid, Ergo siis 80 punkti, Heimo 60, Janek 50 ja Toomas 40. Ja kuna Andrii Luiskevis on natukene kergem kui Ergo, siis Ergo peab lootma, et parema käega Andrii jääks kolmandaks. Et võtta siis üldkokkuvõttes võidu. Nii parem käsi läks sahti, vasakul pool Janek Kaaret, palem pool Heimo Kiis. Vaatame, kas siis vasak käsi on sama, mis parem käsi või toob see muutusi nende vahelises võitluses. Ja Heimo püüdis kinni ja tõmbas käe ilusti rahulikult maha ja võidu kirjada sai. Nii Andrii Luiskevis, Ergo Kukke, parem käsi. Kas Ergo püüab kinni? Ei püüdnud kinni ja parema käega Andrii võttis, et nüüd läksid siin käed veits sünkroonist välja. Nii ja nüüd, see oli küll päris põnev matš, jah, et Andrii, Heimo vist andis lihtsalt selle võidu Andriile, kuna ei tahtnud siin vigastusi. Ergo võttis Janeku skalbi nüüd ära ja liigub lähemale jälle finaalile. Nüüd peab veel Heimo alistama, täpselt sama tseenaarum nagu vasaku käegagi. Kas siis Ergo? Ergo jälgib kohtuniku pingsa pilguga ja tõmbab maha ja läheks finaali. Kuid kahjuks see enam teda ei päästa, isegi võit ei päästaks teda, aga annab kindlasti endast 100%, see on nagu raudne laks. Ja vaatame seda viimast matši. Aps, 0,10 sekundi ja kõik läbi. Ja Eesti meister järjekordset aastat järjest on Andrii Luiskevis. Teise koha Ergo Kukke, kindel teine koht Ergo Kukkele. Ja tuletan meelde siis, et päkapikud jälgivad, kas viskate like ja subscribe sellele kanalile. Ja kohtume juba järgmises videos, kus on suured prood.